Gweglo, calo gweglo. Cadw'r ba, mae calo gweglo. No, gwa, mae ti dwi'n. Gwela, dy dad yn bod yn iawn. Ti'n bawn yn ffordd. Fwy y blyr ar un. Mae'n chacar y bar. Beth ie. Blwy beth ar un. Felly, mae'n gyrraedd. Lyda, gwrdd gyn. Ie, fo mae'n rhaid. Ya, ¿Qué ¿Qué es eso? William. ¿Qué le da? ¿Ah? ¿Dónde?